Yeah, brother. Oh, my sister. Brother. Ọ te vbe sẹ dẹ a, ọ i vbe kpẹ. Ọ vbe kpẹ kherhe, ẹki ghi a bẹ vbe odẹ, a ma na yo rrie ugbo, a vbe rrie ẹki. A ko fọn yo fọn rre ba, iran wẹ rhunmwuda emwi na ma, emwi na gbe ma wu. Ọ wa mu fi ẹkpo, ẹ do gha ẹ. No, brother. Emwi na ni ka mu ye obọ vbe ẹdọ. Ọ ya mwẹ dọlegbe rre. Rhunmwuda, mẹ do wẹ Tiku, u dẹghẹ do gie emwi. I wa ru ẹmwẹ sa yọ. Brother Efosa, ẹmwẹ ne ọ khua mwẹ vbe unu, unu bọ emwi ne ya ta, sokpan nọ. Vbọsunu? Emwi rhọkpa, emwi rhọkpa. Ne I wa ta, ne dadọghẹ mẹ ke na ke ne ọ mudia ye. Ma understand. Ọ ghe ne ẹmwata, ya wa gualọ okhuo ọnrẹn. Ne uwẹ dẹdẹ a mu ẹghẹ ruẹ rria, rhunmwuda ọse mwẹ, ọse mwẹ Edugie, ẹ dẹdẹ mwẹ ẹghẹ ruẹ yeye, ọ ma hu ẹmwẹ ruẹ. I gha tama ruẹ vbe dẹ. Ọ ma hu ẹmwẹ ruẹ yeye, na do miẹn wẹ te uwẹ wa mu ẹghẹ rria, ne wa tama ruẹ ẹmwata ne ọ wa rrọọ. Wa ya gualọ okhuo ọvbehe. Emwi ne uwẹ yo na kha wẹ, ọ wa khama wẹ sẹrriọ wẹ. Ẹn, ọ wẹ otọ a ya ba khu. Ah, ọ ya mẹ te uwẹ ghi rre ẹghẹ na, na da miẹn egbe fo ẹdẹ ọ rrọọ. Ọ wẹ ne I vbe tama wẹ. Ọ sẹ na tama wẹ na. Wa ya gualọ okhuo ọvbehe. Ẹhẹn, wa vbe Edugie, wa tie miẹn egbe, wa vbe tuegbe, wa te gha ọse kẹkan vbene ima wẹ wa vbe ye. Ọ ghe na rhie ni. I ya nẹ egbe nẹ. Wẹ emwi ọkpa ni ma, de emwi ọkpa ni ma ru. I gu iye ya mu iye ke ugbo rre, I gu iye mu iye ke ẹki rre, I de bread, emwi ọkpa ni ma ru ne Edugie. I wa do sẹ ya vberriọ. Ọ ma ka bọ mi ne rhọkpa, ọ ma mi ne rhọkpa. Ọ sẹ wa ghẹ na yẹn wẹ irẹn gualọ. Mẹ ghi na mu ẹghẹ rriọ ne ọ sẹ na wa tama wẹ. Ọ sẹ na wa tama wẹ. Ya gbọn ye ayan mwẹ, ẹtẹ mwẹ ne ọ sẹ ma wa. Ai! Wẹ, ọ ma wẹ sẹ. Brother. Ọ ghi vbe ma, ọ ghi vbe khọ. U vbe ya, u ni je wẹ, sokpan ọkpa nọ, a wẹ emwi ne a gbe ma wu nẹ, ẹdẹ wẹ mu fi ẹkpo. I khian kue, I ya ye continue. Otọ a ya ba khun. Ẹzẹgbẹ zẹ ẹdọkpa khian rrọọ nẹ khian na duna. Ẹdọkpa gha rrọọ, ọ do wẹ mẹ mwẹ, ọnii emwi ọkpa ne uwa khama mwẹ, ọ si ẹe ne I khian na ẹtin zobọ vbọ. Ọmọ, ọ do ta vbe nọ. Emwi ne ọ sunu, u vbe gu ẹre fi ẹe ma ẹvbo, I wa ru ẹmwẹ ọnrẹn. Ẹhẹn, wa vbe a to wẹ obọ ọkpa, mẹ vbe a to emwi obọ ọkpa. Ọ te vbe do a, u ma understand. Brother, I te ni ghẹ, wẹ, ọse mwẹ ni nọ do mu mwẹ rhovbiẹ. Time no time. Ọ ma ye mi ta ni. Brother. Wẹ sẹ. Brother. Ọ wa deba. Sẹ o. Wẹ sẹ. I sẹ kene dia. Brother. Wẹ sẹ. Exactly. Oh. Ọvbokhan. Ovbi ẹre. Ovbi ẹre. Ọmọ o, wẹ sẹ, wẹ sẹ baba. Ẹo, ọkpọmwẹsẹ wẹ na wẹ ọvbehe nian. Wẹ sẹ, Osanobua deba wẹ ne ọ ru unu ẹre ghi rre wẹ. Wẹ sẹ, wẹ sẹ. Ọvbokhan. Osagie ma gbọn. Osagie ne gie wa gbọn, vbene ọ mu sẹ ẹre. Ọmọ, ọvbokhan. Wẹ sẹ. A vbe bẹghe Osagie, a Osagie wa tie. A vbe bẹghe Osagie, ne a vbe wẹ, I kue. Wẹ sẹ. Wẹ bọ vbene ọ zọ hẹ. Wẹ sẹ. Ọmọ ne ọ mose. Wẹ sẹ ye. Iyọn vbe mwẹ. Actually, ovbi ẹvbo na, ẹ i khin. I wa rre do mu iye mwẹ kẹdẹrẹ ni dee, so, I na dee. Edugie, okhuo ne I kakabọ wẹ ẹmwẹ na. A levba sẹ na, kẹkpọrọ a de ye mwẹ vbe kpokpo mwẹ, usẹ ne okhuo, usẹ ne okhuo. I wa dekun ẹn, na wẹ okhuo ye mwẹ na khin. Okhuo ne I wa miẹn na miẹn, ẹ i wa na khin. So, vbene I ghi miẹn nẹ nian, mẹ rhie do, vbe na ne I ya sign isi na. So, mẹ ke na de na do prepare mwẹ hia with introduction, mẹ ke na rhie ọvbokhan mwẹ la owa. Ọ ye wọn ti wẹ a ye. Ọ wa yọ ne uwa. Ẹyẹ, ẹhẹn, vbe a te mudia khẹ yi. Iya, a mọ dọ ta lele ye owa. Ovbi mwẹ. Iye, ne mudia kpẹ gbe ẹghẹ ghi rrọọ vberriọ. I rhie emwi kherhe nẹ ne u ya. Iya. Igbe this 40,000. Amẹdẹ du gie. Ah, wẹ sẹ. Wẹ sẹ. Wẹ sẹ, Osanobua deba wẹ. You manage o. Ah, ah. Imẹ yọ na ya fi egbe nuru. More are still coming. Ọrẹ nẹ na wẹ ni mẹ manage. I manage ọna. Wẹ sẹ o. Wẹ rhie ẹre nẹ, u rhie ẹdẹ ugie nẹ, mẹ ya ẹre ne uwẹ nẹ. Egbe na mẹ gualọ, ẹ i ghe ovbi ogue, emwi mwẹ. Mudia nọ eba ne ọ wan, ọ khin. Ah, uwẹ ni rhie nuẹn a. Wẹ te mwẹ. Osigie. Ẹfos Mẹlẹkẹ. Ayọn na, the way no, a phone. Ukpa wẹ ya ghe original one nọ. Ayo. Ke no wẹ ya bi okhuo. Eh? Wẹ wa miẹn na, uwẹ wa ghọghọ, oyin wa sọ. My brother, Ẹfos na wọ vbe tọ na. Okhuo ma gbe. Ẹ ti mẹ te vbe di o. Overdue. Yeah. So te una do have de dia na. I ma sunu gba kpan. Iran ghi ọmọmọ. Sawa no wo we no wo mẹmẹ o. Isẹ o. Vbene okhuo vbe ye na. Ọ rre ban, wẹ a miẹn ban. Ọgbẹn ne u ke unu miẹn, wẹ a miẹn ban. Okpe. I can't feel wait. Koyọ. After baby wẹ vbe vbo. Baby mẹ ni, ne wa mu vbe ẹdẹ ni, u ke a rhie do vbe ẹdẹ, ne u na rhie last ni. Mẹ ghi rrọọ. Ọkpa ne ọ rẹn wa mu ne wa khu khian na. Ọ ma de yọ, ọ de yọ, ọ de yọ na, ẹ vbe gu ẹre. Sweetheart. Ọrẹ mi. Ọrẹ mi. Wọ ye. Wa ya mu ayọ dẹ. Edugie, meet my friend, Efosa. Efosa. Edugie. Ebe bu enu ka ni. Hey, baby. Yeah. Why you no say? Of course. You know, say that. That's nice. Yeah, let me go now. But I remote today. Oh, I know now. We need the remote today. That's true. There's love in sharing. Ọna ma kpọlọ gbe ni, ẹ tụ wa rhie Fanta ni. Come on, come on, say no good one. This is my very good friend, Efosa. Ebi ma kẹkẹ, ebi kpọlọ gbe, ma rẹ ọgọ na, kí ẹ kọ ọgọ na nọ kpọlọ sẹ. I don't understand. Ẹ nọ ka mọ si ẹ nọ. Ebi ẹwọn, I would like a mineral water. Unu wẹ ke ebi ẹrẹ, ebi ẹwọn, ẹ na mineral. Uwa ka rẹn gbe a? Vberriọ. I ka miẹn vbe idun vbe ọkpẹn vbe odọ. Ah, ọda ọkpẹn ni wẹ na vbe ọsùn. Crazy. Ebi no be God na boy na. That ke. Sagie. Wa make me do disturb wa, wa love ni make na wa. Ya bu wẹrẹ. Mi a. Ima na ti mẹ vbe na ke are do, ah, ya bu wẹrẹ. No problem. Ọmọ na, kọmọ ẹmọ yan wẹ fo. A wẹrẹ, wẹrẹ. Abeg. Ya, wa so wa. Just imagine. Awo ya san mi wa. Abeg, we ya dey bia, we dey bia na, we we ke. Edo, ma understand. Come on. Who we come for ya? Edo. Ah, no swing ya, no, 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 for those who are there, no. As in what sense? I don't understand. Eh? You can't have a few bosses for those who are there, no. Edo, we dey money, sir. Here, no. But I'm not going. Ọkpẹ ne ọ ke gu mwẹ guan, ọ ne I ya gba hẹn mwẹ, na khama ya wẹ kue. Really? So ne ma wa give you that effort, you know what you are really on. Man, at least this is how I was saying, who be the person? Ọ ma rhunmwuda, rhunmwuda mwẹ. Ebuẹ na mwẹ factory. A ma wẹ te imẹ na vbe rhie factory nẹ. I rhie nẹ, ọ zuọ nẹ. So, ọ gu wẹ guan, ọ bẹghe painting. Ah, mẹ, painting na. Wẹ imẹ gbe painting na. So, wọ hẹn bẹghe painting na. Ọna wẹ ya gbe nọ baba. Agbe nọ, agbe nọ mọlẹga, mọlẹga. Fosa. Ah, ima de fa wa sikẹ wẹ. Okhian. Emwi ne ọ ya mẹ kọlọ wẹ a die owa, ọ ghe ne ọ sunu vbe ẹdẹrriọ. Vbene baby mwẹ ya rre, vbene ọ ya ru, I was kind of surprised. I na nẹ Edugie wẹ, do wa eva ka date egbe a, ọ wẹ sokpan ọ gha gu irẹn guan, but irẹn ma kue nuẹn. So I was kind of surprised. Mẹ do nọ wẹ, zẹ vbe ọ si mẹ, wẹ how far? Wẹ ghe ne u ke wa ya ta wẹ ọmọ ọkpa ne uwẹ wẹn vbe ẹvbo na. I na tie aro wẹ, ekhọe mwẹ na tie aro wẹ na kan wẹ Edugie hia nọ. Emwi ne ọ ta ẹmwata nọ. Ẹmwata nọ. Okay, okay. I tie wa wẹ mu. Ah, I wẹ mu okhuo ni gbe. Emwi ọkpa ni ma ta, emwi ọkpa ni ma ru, vbene I ya sẹ. Ọ ma kue. Efosa, owa ye owa. But u dere mwẹ yan na nian. Wẹ hian esi ni mẹ ko sokhu ni mẹ a rhie nẹ, esi mẹ ya gbe zaba ko. Imẹ a wa rhie la owa. Sagie. Ah. Vbene ọ sunu nẹ, ọ sunu nẹ. Efosa wẹ. Ne dọkẹ wẹ ya Yoruba nọ, mẹ ghe yo, 'cause ọtẹn ma ghi khin. Ah, vbene wẹ a gele wa ọtẹn, wẹ wa mu vberriọ na. Yo, ọtẹn da mwẹ sha, but emwi ọkpa ne ọ sunu, mẹ a lele uwa die do. Dugba nọ kpa vbe do. A problem is there. Ya wa mu. Oh, ya rhie nuẹn na. Ẹ worry. Wẹ worry, wa na yi mẹ a de, nọ yi mẹ a de mẹ. A ta nẹ na. Ni a, ọ ye mwẹ spinal files vo. Ẹ, o mu root rre. Root ni wọn jẹra na, ọ ye gbe ya. Ọ ye gbe gentle. Ya mu rre, ya mu rre, ya mu rre. Fos mẹlẹngẹ, sawẹsi. Kọ. Iyo, kukhian. Yes, ma'am. Kọ. Iye ne okhuo ni gha khama ọyan na hin. Edugie. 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 Iye mwẹ na. Ii, ọmọ mose. Kọ. Edugie. Ii, a ho ko vbene u mose na, erha uyinmwẹ wẹ vbe je. Ii, wa sọdọ nia, uyinmwẹ gba 100 years. Lahọ, ma, uyinmwẹ ne ọ diọn na, I je mu ẹguọ ma rhọkpa ku. Lahọ, wo. A na wa kue, akua wa ghi kue, uwa wa rrie Ẹdo. Eyẹ, ẹ i wa gualọ. Vbene wa gu wẹ guan na, eyẹ. Iye. Ẹdẹ ne ọ do khama mwẹ ghi rẹn miẹn okhuo ne irẹn wẹ mwẹ ni gbe jo gbere, ghọghọ jo ghọghọ rre na wa, Osanobua ye vbe je mwẹ rre. Ha, ọ wẹ ne ọ rriọ na, ọ wẹ, ẹ o, rẹn ma miẹn ne ọ rhie irẹn mu, rẹn ma miẹn ne ọ rhie irẹn mu. I wa ghọ wa rre, ọ wẹ irẹn miẹn ne ọ rhie irẹn mu. Edugie mwẹ. Wẹ sẹ iye, iye, mẹ ne irẹn wa vbe sobọ mu na, ukun wa vbe kiri, rhunmwuda egbe imẹ na mọmọ vuọn. Ẹghẹ, mẹ ye ma tama o. Dazi wẹ sẹ o. Edugie. Dazi wẹ sẹ. Emwi biẹ wẹ dẹdẹ ma vbe ya miẹn. Iye, dẹdẹ ma wẹ na khan vbe ya miẹn. Mẹ wa mu egbe ye. Ya, emwi ne ọ si ẹre na, I ma ho ne ovbi mwẹ kpẹgbe vbe edian, wẹ ghe tọ winna. Erha uwẹ na, ọ je yi irẹn rre edian na. Ha? Love wa titi o. Ẹghẹ ne ima vbe ra na wa vbe a rrọọ, ẹghẹ ne te ra ye ra agbọn nia. Ha? Ima wa vbe a wẹ. I ya miẹn emwi biẹ wẹ vbe mwẹ. I ya miẹn emwi biẹ wẹ. Uwẹ sẹ. Uwẹ sẹ vbe mwẹ, uwẹ sẹ. Emwi ne ọ ghi a sunu na, mẹ a ru, mẹ a yo ugbo vbe na. Ya i ku ugbo rre. I ya khuọ ghe adu ke ọrẹdẹ gbe na. Mẹ ke na ya miẹn. Problem ni rọ ye. A ya miẹn, wa la ẹrọ. Kọ. Ma, iye de mi suẹ. Wa gbere ye. Ma vbe ota kherhe. Iye wu yẹn ni gbo. Ọ ma ye. Edugie mose, ọmọ ye lẹku, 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 lẹku. Egbe ye fọtọ. Ẹdẹ ne u ya rre, rre ne odẹ ẹdẹ mu nẹ. I ma ho ne nọ ọta, mẹ rẹn ghe egbe wọ wẹ. Vbọ mobọ sunu? Emwi ne ọ vbe siẹ ne ima na tie ruẹ na sọn ne nọ wẹ ọta na ọre wẹ, iwu ne u ka gba mwẹ sa nọ. Vbọ sunu? Rẹn vbọ? Ye. A te wa mu ẹse. A ma na rhie mẹ, a kha ne iwinna, emwi gbe na. A kha ne iwinna mẹ ma nọ wẹ ẹre. I wẹ vbọ sunu ne u na silo ehẹ ra die owa? Emwi ne ọ sunu ọre wẹ ye. Ọdafẹn mwẹ Osagie iran rhie obọ sotọ vbe ima. Iran rhie obọ sotọ? Ne a ya rhie obọ sotọ, ne a ya miẹn wa rhie obọ sotọ vbe iwinna ke ẹghẹ ne iran dee, ma ke do rhie evbare. Esagiẹlama ne ima ye wẹ ya rhie evbare kẹrẹ vbe owa na, ẹn? Ọ vbe Esagiẹlama mẹ, Esagiẹlama ye. Esagiẹlama nẹ, ne ikhuẹki ya fẹfẹ, ne iran yo wẹ ekian gbe nẹ vbe ẹki. Ẹnẹ ya rhie evbare. Ọ ma wa do rhie owẹ ra vbe ma sẹ. Ọ ma vbe sẹ, I na wẹ, iran vbe tie na wẹ lare, ẹ i rre uye vbe irẹn wẹ, akpa wẹ rre uye. Mẹ ma zẹ ye ovbi ogue. Mẹ te ovbi ogue ni la aro vbe, la wo ogue ya si ugbo mwẹ sikẹ ọdọ. Mẹ ya rre ẹmwẹ a dee. Mẹ ya gha. Emwi ne ọ ta, emwi ne ọ ma ta ni ma kan mwẹ. A ma kan mwẹ, ma kan mwẹ, ma kan mwẹ. Ma kan mwẹ. Urhi owa so yẹn. Wa nọ ne ohanmwẹ ya gbe ọmọ. Ẹwẹ wa na ta mwẹ nẹ kẹdẹ, a de mẹ tobọ mẹ, a de mẹ do rre ẹre, I rre ẹre a die owa. Iye, mẹ do ama ne u sẹ do ama, ọ ma ban, ọ ma ban, ọ ma ban, ọ ma ban, mẹ ne ọ te tẹlẹ ẹbọ. I ghi sian mẹ khian sẹ mẹ. I ke do kaka do ama wẹ, u mu gia kpẹ a, u mu ọnọ na, u mu ọnọ na. Vbene uwa rrie owa na, owa ma. A ke emwa na, a gualọ ibakọ gbọn, a kpa ye owa. Ọna ghi ye mwẹ na ya tẹ mwẹ wẹ. Ẹ, iye ne ogie, mi o si ba ye. Mẹ te ẹdẹ gbogbo, ẹdẹ sisio, ọnise. Emwa ni ma sẹ ọre ya bun vbe Ẹdo. Kakabọ. Agba mẹ sa wọn ghẹ. Nene gualọ evba ne ima khian le ne ima re. Ii, iran ni ye Ẹdo. Ee o, ovbi ọha. Ah ah, vbọ khin nẹ? Ah, ọdẹ ne uwẹ vbe hian help man. Iran wu rre kẹdẹ ra dee. Iran nọ help man. Ma ọni o, iran wu rre nẹ, unu mi bo ya dee, ne wa vbe la wa na, ke ọ si ẹ. Ti ẹ gele do miẹn ọnrẹn nẹ. Ẹ, but u ma wẹ ya rre, ọ sẹ na, sisi wẹ ti kpa yan wa na. Ire mwẹ to iva na, de ya to wẹ kpa yan wa rre. Mo ta vberriọ, u ye ti kpa yan wa rre. Vbene na jẹ ke kẹdẹ ra dọ nọ si ẹ na. Ya, ọma. Emwi ya vbe ta ọvbe zẹ, to wẹ wa nọ si. Wẹ si. Iye ma ẹ na. Wẹ wa mwẹ o ghẹ, ye ba fian wu vbe do odọ na. Iran wẹ do wẹ ọmwa mwẹ gba yan mwẹ. Ẹ o, vbe ni ye mwẹ, a yan mwẹ, ọmwa mwẹ gele gba yan mwẹ do. Ẹ, ọ ma wẹ wẹ ghẹ yo nọ. Mẹ ya obọ ne egbe ghe na. Ọdafẹn wẹ, ọ vbe mwẹ ẹghọ na. Diẹn wẹ ọmwa mwẹ gba yan mwẹ vbe do. Ọdafẹn ma khọmwa ne ọmwa mwẹ gbe ẹn. Wa na miẹn wẹ, avbe uda iwinna ne ọ winna, iwinna government. Ọ government ni khama wẹ, iran miẹn iwinna ne fi otọ. A ke do rhie ra, a ka yin a ke ka do ni, a ke ka wẹ ta ka mọ na, a do bọ ni. Mi o wẹ, Sagiẹlama ya, Sagiẹlama ma ya, ya ke mo wu ji na. Ọkọ vbe ma sẹ. Emwi hia vbe de yọ na, erriọ ye emwi de yọ ọmwa ugbẹnso. Emwi hia ti wa rre rrie hia. Ọ de ya de gbe yọ. Eh? Ẹdugie. Ẹdugie mudia nẹ. Uwẹ tama mẹ na wẹ vbene u rre egbe a di gue na, wo ghi gba. Mẹ. Ah. Ọbọ gha wa bọ unu wẹ, Ẹdugie a de gba rrie Ẹdo. Iran na miẹn wẹ, igho mẹ rre vbene ọ ka do. Igho rrọọ na wọn. Ẹ vbe gie vbe gbe ọmwa ba. Igho rrọọ na wọn. Iran miẹn igho rrọọ na. Ewo, na ma vbọ, mẹ sẹ vberriọ. Iye o, okay, igue ne ima je mwa ugbẹnso, a vbe miẹn emwi ya wa vbe a ru bọbọ ti. Ọ ma na vbe a ru, a vbe zin egbe. Ọdafẹn wẹ nọ, wẹ nọ mwẹ nẹ, eh? Ọ rrọọ. Iziegbe ni, ẹ je ne ya miẹn na mẹ ra. Ofẹn dẹ mẹ na ma mẹ wẹ kẹ ba, a ma ti bọ yan, a ma ti ara kua, a vbe yo block wa joro, ẹ wa ye ra agbọn vbe ẹdẹlẹ na. Ẹ wo ye ra agbọn na. Ọmọ ra agbọn ẹrọ ẹsẹ agbọn ni khin. Ah, ọni agbọn. So, Dugie, u ghẹ kpa, u ghẹ kpa. Gie wẹ vbe sẹ vbe ẹvbo, ẹvbo wa fi vbe wẹ ne u bu ọdafẹn wa rrie Ẹdo ke ya rrie okhuo vbe. God forbid! Ọ bu mwẹ wa mẹ dan, ka wa advice mẹ vbe wa kun rrie. Ẹni wa ya ka na, mẹ vbe usẹ, mẹ a wa ẹsunu, e ya ru. Ọ ma, ẹba nu mẹ ya tọn mẹ. Ani ẹba, ẹba ne dẹn mẹ. Ya ru. Wẹ vbe gberra ẹre vbe ọmwa guan ban na, uwa ta wẹ, u i lele ẹko, u i lele ẹko, u i lele ẹko. U tọ ban rẹn wẹ, emwi ọmwa vbe lele ẹko vbe ẹvbo na, ọ nọ sẹ na ka bọ ya ẹko vbe ofi. Emwi dan mẹ ta, emwi dan ta. Wẹ ọdafẹn wẹ dẹ vbe mwẹ ẹghọ mwẹ na, ọ vbe a mwẹ vbe akhuẹ. Emwi ọmwa na mu. Wa ya wọn, wa ya wọn. Ọ gha mwẹ ẹghọ ne wẹ te idẹgbe a die owa, idẹgbe a rrie owa ọda. Ma ya gualọ vbene hẹn ya. Ọdọ ne ọ mwẹ ẹghọ mẹ rẹn mwẹ. Mẹ je de kaka yoyo, mẹ je gbe ni. Emwi ni wọ. Iye wẹ, u ma, wẹ emwi ne ọ ko vbe owa na. Ta, ya sa mẹ, ya kọ. Wa wọn o. Wa wọn. Rhunmwuda akpẹ tota ye do obodo ni, u ghẹ wọn, wa wọn o. Wa wọn. Osagie no go better for you o. Ẹ khian de ma nu ye ye, ne uwa ru mwẹ na. Eh? Osagie ma khu wẹ na, wẹ ta na wẹ ma khu wẹ. Werriegbe a khian. Amura ni ka vbe kpasia nẹ. Vbene ọ ma ghe mẹ ka bọ khian na, werriegbe bu ẹre a khian. Ya fian wẹ unu eban. Ya fi, uwẹnmwẹ, uwẹnmwẹ, uwẹnmwẹ. Vbe a ye usẹ ya ru? Ah, I ma zẹ ye usẹ, a wa wa. Kọ ye mẹ nọ, Osagie. Ee, I de o. Kọ ye. Kọ ye. Ee, mẹ wẹ Osagie nọ rẹ. Udunmwu nọkpa nọ. Mẹ nọ kọ ye la mu ghe. Ọbọ khian ovbi ẹre. Kọ ye, yes ma. Kọ. Kọ ye gbe wo. A vbe kpọnmwẹ Osa, ọ wẹ vbe wo. Ọ ye sẹ ye. Kọ ye. Ee. Ee, vbọ khin? Ọ ghi nọ ma nọ yi. Ke do rhie dee, Ẹdogie wa kpanyọn owa rre. Ma miẹn ọsẹ vberriọ iran wẹ dian ye. Ọ dẹ nẹ, ọ dẹ nẹ, ọ rre, ọ rre, ọ rre, ọ rre. Uki, uzọla a khian wa gba na. I ma rẹn ẹmwẹ ọnrẹn, mẹ gha tie ẹre, pick call mwẹ. Wẹ vbe ne ọ te a ye, ẹ wẹ iyọ khian ye. Ugbẹn vbe okhuo wẹ emwi ya ru, ọ na die owa. Iye te khuo okhuo, iye te khuo ọvbokhan mwẹ, hẹn khuo ba. Okhuo ni mu igho ye uhunmwu wa khuẹ ye owa rre. Irẹn ọghe wa rre a die owa. I sẹ owa vbe ẹdẹrriọ nii, iran sack mẹ vbe iwinna. Ẹdẹgbe, ẹzọ na suẹn. Ọ dẹ nẹ, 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 zọlọ eva, zọlọ eha mwa, ẹdẹ wa ya rre mwẹ na wa kpa. Ọ ghi te ohanmwẹ gha gbe ma emwi vbe ẹre. Iye ọmwa vbe irẹn te gbe nian, eh? Ẹdẹ ya kpẹ, marriage iran wẹ for better for worse nọ. Ọ na vbe a ma, ma gba rrọọ, ẹ na vbe ma, ma gba vbe a rrọọ. Ovbi iran sack ruẹ vbe iwinna. Evbare ye rrọọ vbe ẹghẹ nian. Wa ye miẹn igho lo vbene uwa gualọ a. Wẹ ma vbene ọvbokhan ni mu si ẹre. Ẹ gualọ oya. Igho ghi rrọọ rhẹrhẹ na, ọ sẹ ọ na rhẹrhẹ. Iye, iye ọmọ wẹ vbe khin nian. Wẹ vbe ru ẹghẹ. Emwi iran wa rhiẹnrhiẹn khian vberriọ, ọ ma na vbe emwi ne ọ vbe ye ra. Iye ọmọ ye obọ mu ẹse nian, ọ te ye obọ mu ẹse, ẹghẹ kpa. Ẹghẹ kpa. Wẹ vbene ima ye, vbene ima ye, irẹn wẹ ẹghẹ mwẹ ghi rre owa mwa na. Eke ne igho ye, ma i mobọ, a i mobọ miẹn ima vba. Ẹhẹn, eke ne igho ye, a na miẹn ima. Iye wẹ otọ na na. Wa wẹ ne I ghi ta na. Wẹ ne iye ọmọ wa otọ na na. Wa wẹ ne imẹ ghi ta na. Eh? Ah, iye, ẹ wẹ otọ nọ na. Ẹ wẹ otọ nọ na. Mẹ a ta ne ma na ta. Ẹ, ovbi mẹ ghi ta na. Na ta. I'm so surprised. Ọ bọ na khama wẹ a guan mẹ yan, mẹ te tu wẹ a vbe deba mẹ, ne u gu ovbuẹ gue. Ẹvbo ne imẹ i khian ma sẹ na nian. Wa de ofiabọ bu mwẹ dee, u ma rhie igho gu mwẹ. Uwẹ wẹ ne imẹ ya kakabọ a khian ma ra, ne iran yan ogi. Igho ẹ gualọ vbe mwẹ, igho, ya khuan igho nọ a dee. Ẹ gualọ igho. Iye. Ah. Ẹmwẹ ne uwa tama mwẹ na, eke ne I na ya hẹn ẹmwẹ na vbe uwu egbe mwẹ, I ma expect vbe uwẹ ọ te gbọ na. Vbe ẹghẹ ne I na ka wu iyobọ nuẹn. Eri, okay, u na wa fi wẹ, erriọ khian wa vbe a ye khian. Vbene ọ ghi mwẹ ne ọ ghi ye na nian, u wa vbe deba vbuẹ. Wẹ ya khama Osanobua ne ọ vbe egbe gbe mwẹ orre. Ẹmwẹ ne ọ gbe ru wan. Iye, ọ ke da mwẹ. Wẹ. Ọ ke da mwẹ. Wẹ. Irẹn mwẹ ne u khare. Ọ ma. Ọ wa ma rhunmwuda wẹ, uwu Osanobua mwẹ. Uwu Osanobua. Ẹdẹ ne ọ ma gbe, ọ bun sẹ. Ebe ne ọ kaka, ọ rhie egbe vbe khian rre. Ivbi ọnọ. Emwi ya ma. Ọ khian rre vbe egbe a dee. Ọ khian rre vbe egbe a dee. Ọ ma. Emwi ne u kha. Okemẹ, mẹ ọ si eni rhie yu egbe a? Ha? Ebe ne ọ kaka vbe egbe khian rre, ọ ma khian rre wọ ẹ, ọ gha khian rre wọ ẹ. Ah, ọ khian rre a dee. Ọ si eni rre. Ebe a vbe egbe a rinmwian ga ẹvbo na nẹ, ovbi mwẹ ọmọdọ, ma gba ẹre nẹ, ziga ẹmẹ ni wọn. Nonsense. Ọbuvẹ. Kọ. Sẹdian. Kọ, egbe wẹ vbe bo. Ikhuọnmwi. Kọ. Sẹdian. Emwi ne u sẹdian ba wẹ ghi ta, ku sẹdian, sẹdian. Ẹmwẹ dudu nẹ. Iran ovbi mwẹ, iran wa ẹsẹ ma rọ. Wẹ, dange, emwi wa miẹn emwi ne ọ ye ẹvbo, isado ye. Ha? Ọ do khama mwẹ wẹ dudu rẹ mẹ. I na wẹ, ẹo, ọ khẹke ne I sẹdian. Ẹni wa rẹn enu emwi ọkpa, I wa gie owa ya vberriọ ni. Ahan, ẹ i na sẹdian, rhunmwuda ọmwẹ ni, ọghe, ẹ wa vbe rhunmwuda ghe ne I ghi rre ọghe iran wa kpa. For better for worse, ọ wẹ ọdọ khin. Ha? Ẹ vbene emwi wa vbe ye ẹkẹ na, ọ wa kpa vberriọ ni. Dẹghẹ ne enu ke iye Zọla ye na nẹ, mẹ du gie sẹ owa. Ma rre owa ye, ọ si ẹre, ma rre owa. Imẹ rre na, imẹ keke ne imẹ jọrọ iran na khama mwẹ wẹ, ovbi mwẹ ghe ọ rrie owa ghe ọ wẹ du gie rẹ ni. Ẹ i na wa dee, u gha wa miẹn mwẹ na ni, egbe na mẹ ya ghe, mẹ ya ke dee na. Egbe na wẹ ya ke dee na. Iran gele fo wẹ vbe iwinna, ọ si ọmọ na mu egbe sẹ. Ọ ke wẹ te u ke he dẹ, ọ na wẹ yọ a ka dee. Izozo, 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 ẹ gha gbe oghian mwẹ. Ẹ na werriegbe ya tie werriegbe vbe iwinna, I je je mwẹ. Bọkpa, ovbi mwẹ sẹ owa nẹ vbe a dee wẹ. Lahọ, lahọ, lahọ. I te ovbi ahọ. Lahọ ye mwẹ, ne ọ werriegbe a die owa. Ha? Egbe ghi rrọọ ẹre. Ẹ ghi evbare. Ya tama wẹ wẹ ghi dee. Edian fo egbe. Ọ ma sẹ vberriọ. Ọ ma sẹ vberriọ ye. Ẹghẹ ne ọ hia sẹ. Iye, ọnii nọ wa wa. Igho gha gha rrọọ nẹ. Rhunmwuda, ẹ vberriọ ne imẹ ya rẹn. Ẹ khọ tie mẹ kpẹkpa rre iwinna iran ni ye wẹ, a zẹ vbe amwẹ igho, a ghi igho ghi vbe rre. Mẹ ọ vbe gbe ọdọ ni. Igho nọ rre nẹ, vbọ ye na, ẹzẹ ka mọ ni, imẹ like. Ẹ i like. Ẹki aka, a ghi kpalọ ye rẹ na. Ah, igho ma ghi gba ọghẹdẹ, a ghi ya da aka ẹki. Aka ọghẹdẹ na ye na. A zẹ kpọ zọ vbe ẹko mwẹ. Ya ti du ẹni o. Wa, wa, mẹ vbo nẹ, wa, mẹ ba ta, mẹ gu mẹ a lori ẹni. Wo wẹ hẹ i, ọ ya sa ya gbe ikebe a. Wa vbe a tu gia wẹ hẹ i. Ọ khẹke ne uwẹ gu ovbi uwẹ guan. Ọ khẹke ne uwẹ guan, rhunmwuda ọmwẹ. A rhie ọmọ jọ ọmwẹ na wẹ ne ọ rre ẹdẹdẹ. Ọ ni ẹdẹdẹ. Kẹ ghi ẹghẹ na.